siqhubeka kule video edlulileyo. Ndivume andiyekise nyhani ii-piercings kuba undikhumbuzile ngokuba ndiziqaliswe yintoni. Ndicele ifeyiva uba ke ndicela ifeyiva ke. Kulaa nyambalala yayindilandela kulaa akhawunti 111K yabantu ababendilandela bekuthanda ukundimamela. Njengoba usithi mandibuyele ndiyochaza indlela yam uba ndandithe andisayibuzi kwabaphambili ndizicandele yam mna ngoku. Bathi abantwana sizayibuza kuwe mama thina silandela apha emva kwakho. Andikwazi ukufika ebantwaneni ndifike sendiyinto abangayaziyo uba kwenzeke ntoni ngomama ngoku. Ndicela uyoyiqala i-content ngawo so that nabo uba bayalandela le ndlela endiyilandelayo, when they encounter you, ubabonisa izinto ekufanele baziyeke in their lives. Ndibe ndibabonise umzekelo uba nam ndiziyeke ndizithanda ii-piercings mntanam. Anditsho uba zirongo for wena, mna ndixelelwe isizathu sokuziqala ezam. Mhlawumbi wena uzenzele nje out of ukuzithanda, mhlawumbi akazukuyekisa nazo, uza kuyekisa something else, but uzawususa izinto ezizawenza kube nzima ukumva ubuthini. So kule nto undifundise into yokokubana I then don't have a right yokuasyuma into yoba xa une-piercings zirongo. Andilazi ibali lakho, but ufundisa mna uba ndize ndibe gentle nabantu abazawumva bamthande, bezawufika ngendlela abafika ngayo. Mandibabonise yena. He will do the heart surgery, not me. That's not my part. Mna ndivula izandla uba yizani guys indlela ihamba ngapha. Nanku kumntu ozanisebenza nomoya oyingcwele. I will not then pinpoint uba yarongo ibhrukwe, larongo icici, yarongo ithathu, yarongo isigcebhe, yarongo ishoti, yarongo. I do not have a right to do that. Nguye oyaziyo indlela oyihambileyo uba isuka phi. Nguye who will reveal these things to you, izinto ekufanele uziyeke. So wavuma ke uba ke hayi ke buyela ngazo.